Kita Aisyah pada tulan saudara. Assalamualaikum kasidang basanmu coba lagabatan nang manangakan curi. Ada putangan satyo kita narali batamu nagali kebasu. Ayo banyak jadi. Ialah limo buah hukum dan wajib dikit. Oi para tamu sahada sembahyang kedua ketiga bajakan kafe puasa kalimo na ya jiatin kuasa. Itu sebabnya jari na limo ya ikhwani jo kalau hikmahnya ke dalam negari pertama banamu siap pujari samisal ratu di dalam negari. Untuk katanya kamanu kapain kedua telunju anak menyujari. Samisal raja dia pandai di dalam negari kau tu apa nunjuai kojo ini. Katigo banamuda sejari mati daripada kawan tak kata tinggi apa orang kuai nak kabarani samisal tentara dengan polisi kampe banamu sejari mandi samisal kayu di dalam negari kau untuk apa nemu palakikan tanya podi kasalan tenggang di anak negari kalimu kalingking nak ketik sekali. Samisal raya di dalam negari nan balimu itu kau indah sapaka. Apa karajo nak mungkin selamat apa di jinji yang kasama nyobari. Ke dalam negari lanya toba itu nan balimu itu kau indah sapado. Apa karajo nak mungkin maju seorang mailo nan lain mengganggu. Kau pasal siapa malin Jepang ulu orang na banyak dicangkau raguan tak kasih ni tak kasih semuanya lagi nak dalam sidang apa lagi kita berada di dalam Minang. Di Minang adalah kambang di hujan dalapu di panen alaka. Dimasukin ini di mana kau malam lima lala karena minalo cupa di pape di dagang lalu de orang datang ada kali rulah bimi yang de kata basapu lah habi kali de yang baju de karah kagarah de kuyu kaguyu ada aco bagara laila malu kalau naigi ayah jo ibu babil tu balu lama dapat cucu mananya laba itu lasi dang lana jamu ayelo labuang sipai laba itu laju ibu ini yo itu aku ora bi adalah ada yang ada ini tu iyo ayo lagi
kau dimatikanlah diri kamu lah di dalam gua Kolima la ilaha illallah la selamatlah di nyawa berpulangkan Allah selamat Allah di tanah ini oh tanahlah dia kuilah di Nabi kita yang masuk surga oh jangan iyalah di dalam kulima Allah di dalam adalah kulima la ilaha illallah iyalah di dalam saudara dengarkan dalam sambungan dia dari kami aduh dari mana aduna Allah nerang bariba anamu delai bakola kami sabo alaikan dosa ababyo ande adu baka arano la dikanda kana ke kami aduh kami iyo nala saudara atanyo delai tanyo la dilayang kadiyo la dimutoba asamo Allah deka kami aduh la denarino dalam kasih banyak iyo ay tarinimo oh suko iyo delayatanya Allah dari sana sun odaro bilala iya jadilah buatannya itulah dia mulai dari bidang lari kamu dari langon Allah amana ya dia mulai bilang lari kanonyo bilang Allah amana ya oleh yang lagi dalam ampe dilor ayo lagi luar lain tolan adalah koli lagi jodoh yang murah jodoh langyo tapi Allah siapa man
jago Ako pulola si paito hana tarajoli di sano jangan luntur la siapa ana jago si paito hanenyo apola de pulo di sano putus labi siapa ana jago Ako pulola si paito hana tarajoli di sano jangan ramur siapa pulo de jago Ako pulola si paito hana onan ado di sano Online minta kakarangan kapan lade Arjuna saban kami jawab lade lai tolam lade batanyo kami tak mana tiga sapatah nan jodoh ladi akhir la pengajian la barotan tinggal jawab batanyo dia ondala pati ada kita lagi bintang lade agama Islam ada agama kita ondala suruh lade jota lade kana ado di dalamnya Dapat hidup lade pandangan santu angin bati lade ombak basabu keputusan supaya nak jadam nak jangan kagila surahkan lelera adik jaga ada di kandungan labati tiran arok lagi hujan lagi ate awan air di cawan lagi curahkan arok di buruk lantara pagi hutan itulah misal rupa pengajian itulah misal rupa pengajian kajian banyak dah ada keputusan akan apa itu lada pikir olehmu sebuah hadis lada surana tentu iyo lemang apa oleh dengan nabasahu oleh papan apa iyo dengan orang bahu siapa mengenal akan dirinya akan Tuhannya pahamnya hadis lah begitu lalu karena begitu janganlah lupa untuklah kaji makna tu sabatahnya diri nak tentu dan inyo la ilaha illallah jo kalau dibaca kulimanyo ampelah janganlah lupa oleh kulimala kalau dibaca ayat karaji ahla menjadi singajo aku buana kasan kulli daginya ba'ure batullah limpo labah ibadah lagi tanah baru padu hakikat lade mai sama to ulima ilah janganlah lengah ya itu tubuh ayat sakita ya itu rohaninya yang dilah inna bakul illa badagi badara
Dewa tulang nada sebuah Lada indah baure Lada tulang sebuah Lada indah baru Bajantu baki Kata peti pandang Jajon lama to ini Lada peti dana Jotali yo ini Oleh malaikat suci Ombana mulai Muhammad Oleh ayah lada sabitan Lada mahkota kanto Oleh iyo dicari Lada dengar alemu Lama to hati Dina cuacu Ay kulima illa Lada pinta kaguru Allah iya ujung Lada nampu Kaku Nasabana diri Lada iyo na itu Ona saban diri Ona la iyo na itu Padahal hati ka Ona la diri Lada anjula Oleh kau apa donyo Oleh pasal karuba Malingkana nyoteka Kalau di kodam tapaca Bukan minto Bukan pun bukan Oleh lalu jago Bila kata jangan Supaya naknya tu Si jodoh Oleh kapatu guru Kaji daulah Oleh yang dikaji dana Sana dalam dalam Lakasano pulanyo ya Allah Lada api kau kadam Kasano pulanyo ya Allah Lada sagalo Allah Ya itu balanamu Wujudmu ta'ala ati jaya Mampa sama tolak Quran ini Oh dengarkan misal Salaku ibarat Sebuah lecaran Oh nelayan tak lalie Sebuah jaramin Lada anak lalie Semua caramin Anak lah pegang Sarang jaramin Jo kalau ditimbang Ayan karjian Misal ngotara Ayan sabitan Jaramin licin Bayang-bayangnya Aduh dalam jamin Iyo uju amlan namonyo kadi Ada pun kurang oleh nan Jaramin Si ujud mohada Ona monyo kabi Baitulah misal Akan ganti nasaka Ulang ka guru Tambahlah surah Naklah to nyawa Dengan kulima Naknya tunyo nyawa Oh dengan kulima Yaitu kulimah La ilaha illallah Agak putus sampam Kalau lain masa Alamai santoso Palangkahan Noranja Alamat santoso Palangkahan ranca yang ini bati Para obatula Dilangkah salangkah Adi masahambu aja nyata Apa nantilah suko datanglah galah Oleh nyawala de malayang ala de saruko ala de kabuka Batamu jotungan Ojolah sabiang banyak di dalam saruko Oleh kampung yang enak Wahai sahabat tolong saudara Soal pengajian Salakian saja Sekian dahulu dari kami berdua Dari Panarjuna orang beribadah
sebagai sambungan dan putu nyo cakot anak putu ika kepala delai putu basabo di mongko da basabo iyo nawai la saba iyo la sutaro o dario soala pangaji ala jadina niyo de la sonyo iyo nande mani bamar kukula dengan lajo jangko o mano iyo airekanku Anala sudayo manemparkan adenala desala buatanyo Anala yang ladekan tayo di hadapan kitolah nabasamu tetapi sabanala diuntukkan katipa badan kami nan berdua ya itu kapanala de arjuna memang yo anak dan bodoh apalagi nanangku denyo kito yo baru tibo denyo pulo lakarulanyo tibo dari Allah panjangyo solo delayo mungkila de talam petibo ado pulo sabak karano kena donala tujuan nale dakwah ladisanmu tapi syukur alhamdulillah kita dikata yang lainnya dalam jua lagi nyobana batamu nanti nih malam nanko olayo senelamat datang tuanku kami ucapkan selamat tiba walaupun kurang mereka pulang lah tidak menjadi apa-apa namun nabi ai basila wa insya Allah tetap yo lanjut lanjut dekan bana sampai tiba ku ala jojangko kini yo nalatibo Kana mana nyambui gayo kana manjawat ayo malu tanyo la denyore kantangi yang yo di talingo kinan lagi hati tak kilang dan kilang lagi matu nyu juang yo nala sila wa kawan labat itu adenyo cako itu adenyo bana di hadapan itu nan basamu manjawe tanyo ko indah tapi sudah subuh kami bisian pulo ko panah arjuna rumi iyan ka kono mari bedo namuna niyo desabalo arilana niyo na de joma abiyo daulungan kami pinto jari lesa pulo di hujam kan wilenando ako ina niyo na ladita ko panabangan niyo latiwonyo ladini jari manita pasang cincin deh parang matu iyo ay dengan bismillah kami menjawab tanya ini omola penjawab dari kami lah nambah dikaji-kaji lah denyobana iyo itu bola kita nangko otu pula dengan kasar ona zahila denyonangko iyo dicari nyogarupo olai dikakonyo taraso tapi padonan hakikatnya ikolayo mai sama tomato sana mato sarangan do diyo naladi siko adelayo bukala de baliyo onan molanan bakuaso tapi adonan di dalam yo de mangara yo de gariyo memang dola kenyo bananan mau taati Allah di sano ditantangi itulah de nyobana dengan lain dola de kanyo puli yo lain yo jangan cabia iyo nan mulola di panyato siapola de manjago iyo akatuna lagi sano manuru yo pangajian iyo ay kahina latarimo
Oko ditantang de manjago kulima yo de samako yaitu kulima syariat kulima layo kana moyo nala itu nade manjago ditantang kulina lagi sano tapi yo sifat adanya Tuhan memang ada tagali di sano yaitu banamonyo azim kabasaran aratiyo nala itulah denyo bana yo de manjago lagi sano koda kiana jangan dulu sama toyo de kulima tapi yo sifat adanya Tuhan pun ada yo pulona lagi sano adolah denyo kana iyo de akan de manjago ya itu barnamola denyo hakim itu yo bana kana moyo tapi kalau nala de ure kan lagi ado pulo manjago sama to kulima la ilaha wala ne taranya liyo denala ya do pulo di sano ya itu denala muhiyun hidupkan dema ananyo tapi ko ditulang kito nangko ado yo pulo la de manjago ya itu kulima Allah olayakan sama tomato tapi yo sifat la de yo Tuhan pun ado yo pulo na lagi sano ya itu denala de kau iyo denala la sifatnya itu sifat adanya Allah dan menjago iyo nala di sano itu yo banala de yo sifat iyo tajali di batang yo tubuh kita iyo pun alayo de kulima yo akan menjago lagi sano itu denala katarangan kami iyo wende tarimu alayo kami denyo jawa sana kanjang tanyo tanah lagi yo laka kurang ode maafi yo ai kami pinto kami tidak mengurangi kami tidak apolo apalagi menjawab denyo tanyo di hadapan lenala hungku tito Siko denyo kami yo rumi kono mari bedo kini yo bala nakaranca den dinonton bakamba bijo iyo dekasana ala di dalam kiro-kiro baru pandenyo hari matamba yo larujo malam yo lagunan iyo nama hibo ojo lagu iyo na nagasadia iyo atandi kaya iyo lagune ajo zarbon memanga hibo hibo ode nalayan tayo de kata lo de suaro nan payo jado iko rasu ibana de nadi pagi hari nanko iyo ay pasanang nalam hati lagi dalam gaduh hati dan mamang pikiran guncang gumanta tulang pandangan api si kain kapan di tangan rumah tujuan mana bila pihak pandang hati nanarisa alun tabale kasih jo sayang hebat tindakan aru amarupo
di dalam mimpi itajabi hati memancing tangis kau badan sayang kamane lalu sudah kasih dipisah sabilang papan hanya tinggal mandeoi arwah lana hilang hati wa agama pikiran rambang guman katulang mandang cabi si kain kapan di tengah rumah atabu jua mane adilah pia pandan hati den mama alun tabale kasih jo sayang denai mak tinggalkan ya ruhamarupo di dalam mimpi Masya Allah ajabi hati memancing tangis tagagau badan yang kemana mulai sudah kasih dipisah sabilah papan hanya nanti tinggal manoi haruh lanan gila Manga kami abah tinggalkan sadang nyuare kasih sayang abah bajalan abah ibu hati dilari malam baoi matunan indah tapi jangan dek biasa badetangkan bagal wido para saya salamu kami abah tinggalkan baik jo sangsaro baoi nan batang angkat bacando suluah udua dinan kalam maklabayoy kamanolah bansai onde ya kandua katam dek tumpah abah kandung pulang mato cakwang semakin dalam hati mande semakin runyam manangi de panangguangan mande semakin runyam hati ramu ala di dalam sampai kini alun mulia pula itulah irama di kami lade padu irama la nyominanga kala de baibo ibo mana salmo ini di tuko
Lato ko na jo tama iyo kampe sajo ajo lagu misa mola iyo iko na moyo kadang adalah sawilan basuro bidala ala kini dan bidang ala barito amalang nasib nyo kami tukang silaway dulang pai sajo cako sampai kini masih bagoya saya yola pulau dan beda Apa pulau? Pulangnya para Asia murah apa jalan murah ajoy ko banana si tukang silaway dulang idu inda ubanyo iyo ba musanggada Boda ini bacan doa Oi jadikan sana sansaro nanata Oko suaro rancalai banyak orang basorangan suaro lakuan orang lah banyak berak joy ko banana si tukang silaway dulang Sinyola tukang silaway dulang Kaidanyo sanjola sampai kini masih bagoya banyak orang yang sayang arami polonan berak polanya para siang arisan kola maliang ayam joy ko banana si tukang silaway dulang kita ubahnya iyo pak musang gadang lai waju boma idu ibala janora o jana kasana sasaro puna matamagara kalai banyak orang basura ako suaro la kola panitia la vera joy ko banana si tukang silaway dulang iyo taro pahjapang kadang mamalaya iyo si kuli pisang Ibarat dalawira sonyo ibarat jalan kilo onde lati nalada tangalada lagi baldo lagi kiran latana gila do lagi sambung go karendol lagi ni to lale nole oma alum kito lare jarang baso jarang batabo abajato iko katapi namo lanang tipi lo bang terjadi jo panah jo nah laju pada torana onde iyo iko onde mala ora online nan mahibor samalam nyona ko saja sanjo ja kolar sampai kini ko macam kami rumah tapi mata kurang maaf di pintu malu menyoy kita bagi bersama oh kapado panitia maafkan kami ko oh salah jo jaga oh sajanyo sanjo sampai kini ko kamari bakato alum kita anak mudo ai mudo no mata kado ola yo mo iyo onde lai mane
balom sa kaunnya kuanyo padarana balom sa kampu apina nyo pangalaman di idado balom sa arapo kurang ladenan lema peti pinto oneki laki tu ladena kullo ladema soyo masuk lade tu tito pulang ke rumah masing-masing nyo olai ko ninyo ladari kami lade bado dia lade tu kana jola kulade kalamo jola kulade kambaro abase miti lakana monyo sari lade kadang onde sari lade basu nyam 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 ako dape jala saira barakasan lagi kiro katanya orang imbate kapindi ambu jamaran ko di malalonyo tay bungul sia telah kabang bobo kita walau kata jadi kalantai manusia masih pakai gawa onde iko lade tu kunyo ladari kami nade bado jamaran ko jode lalonyo di surau tinggal di Ponorondo lade ko boleh nelaikan ai babari bumi lade nak sanang apa tinggal mana jadi anak buah nak kabangi yole negari narami dai ko laga cara dari pato ayo kami agari panala de arjuna yo di muko lade narami simma lade kana banala di tu dari kami yo la banyak nak basu ala banyak puno nak jadi negari awak lawi yo di lawi oh baik na pergaulan dia bujang ala jogaji lai kola de boninho la gara-gara la dari kami agati pompa menan mandi la kucika pala menan kato kah jepati ti tekan di ko dan lah dinyo ora tajuang bugalo kapau kapula ngari la sanjo tamamu buah kalangi ija aroko kawan basantuang yo iyalah Rasulullah